Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takumanaso lero pa 19 March 2023 lomwe ndi Lamulungu la 4 Munyengo ya Lent. Lero pa 19 mwadongosolo lake timachita chaka cha Yosefu Woyera, mwamuna wa Maria komanso bambo wa Yesu. Koma pa zifukwa zina tsiku ili limatha kusinthidwa mpake ino pokhala munyengo ya Lent. Chaka chimenechi tikondwerera mawa pa 20. Ndipo lero tikutenga mawu onse amene ndi Lamulungu la 4 munyengo ya Lent. Mawu athu oyamba achokera m'buku loyamba la Samuel mutu 16 kuyambira ndime ya 1b kupitiliza ndi ndime ya 6 ndi kulekeza ndime ya 7, kupitilizaso ndi ndime ya 10 kulekeza ndi ndime ya 13a. Ndipo mawu athu achiwiri achokera mkalata ya Paulo Woyera yolembera Efeso mutu 5 ndime ya 18 kulekeza 14. Ndipo uthenga wabwino uchokera mu uthenga wa Yohane mutu 9 kuyambira ndime ya 1 kulekeza 41. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tikhalire limodzi ndi kusinkhasinkha limodzi mawuwa kuti tidziwe chimene Ambuye Mulungu leronso akutisankhira. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mu uthenga woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamene Yesu anali kuyenda, adaona munthu wosapenya chibadwire. Adachita naye chifundo ndipo adalavulira pansi nakanda thope ndi malovuwo. Adapaka thopelo m'maso mwa munthuyo namuwuza kuti, "Pita ukasambe ku dziwe la Siloamu." Munthuyo adapitadi nakasamba nabwerako ali kupenya. Pamenepo anzake ndi anthu amene kale ankamuona ali kupemphapempha adati, "Kodi uyu suja ankakhala pansi ndi kumangopemphapempha?" Ena adati, "Ndiye amene." Ena adati, "Iyayi, ali kungofanana naye." Mwini wakeyo adati, "Ndine amene." Pamenepo anthu adabwera naye kwa Afarisi, munthu uja amene kale anali wosapenya. Tsikulo limene Yesu adakanda thope nampenyetsa linali la Sabata. Tsono Afarisi nawonso adafunsa munthu uja kuti, "Wapenya bwanji?" Iye adawawuza kuti, "Anapaka thope m'maso mwanga. Ndinakasamba ndipo tsopano ndili kupenya." Afarisi ena adati, "Munthu ameneyu sachokera kwa Mulungu, chifukwa sasamala tsiku la Sabata." Koma ena adati, "Munthu wochimwa angathe kuchita zozizwitsa zotere?" Choncho anali kutsutsana. Popitiriza, Afarisi adawuza munthu uja kuti, "Iwe udabadwa m'machimo okhaokha. Ndiye iweyo nkutiphunzitsa ife?" Ndipo adamutulutsa ndi kuletsa ku nyumba ya mapemphero. Yesu adamva kuti Ayuda amutulutsa ndi kumuletsa munthu uja ku nyumba ya mapemphero. Tsono pamene adampeza adamufunsa kuti, "Kodi uli kukhulupirira Mwana wa Munthu?" Iye adati, "Ambuye, mundiwuzetu ndani ameneyo kuti ndimkhulupirire." Yesu adamuwuza kuti, "Wamuona kale, ndi yemwe ali kulankhula nawe." Iye adati, "Ambuye, ndili kukhulupirira," ndipo adamugwadira. Yesu adati, "Ndidabwera pansi pano kudzaweruza,
kuti osapenya apenye, ndipo openya achite khungu. Afarisi ena amene anali pafupi naye atamva zimenezi adamfunsa kuti, kodi monga ifenso ndife akhungu? Yesu adati, mukadakhala akhungu bwezi mulibe tchimo, koma tsopano mukuti tili kupenya, n'chifukwa chake tchimo lanu lilipobe. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Lamulungu la folo munyengo ya Lenti. Limenenso tsopano Ambuye Mulungu akutipatsa maphunzitso akuluakulu akuti leronso tithe kusinkhasinkha kwa tsiku lonse moyenera. Koyambirira tikuona kuti mawu onse akutsamira pamutu onena kuti maganizo a Mulungu ndosiyana ndi maganizo a munthu. Maganizo a Mulungu ndosiyana ndi maganizo a munthu. Koma kuti ife tithe kuyenda moyenera m'maso pa Mulungu, ndiye titsatire kuwala kwa Yesu Kristu. Tikuona kuchokera m'mawu oyambaja kusankhidwa kwa David kuti akhale tsopano mlowam'malo wa Saulo. Titsatira ndi kumvetsanso kuti utsogoleri wa Saulo udabwera pamene Aisraeli ake kamba kosakanikirana ndi mitundu ina ya anthu adasirira kuti nawonso akufuna akhale ndi mfumu. Ndipo mfumu yawo yoyamba inali Saulo, imene Mulungu adawasankhira kudzera mwa Samueli. Ndipo izi zidachitika bwino lomwe, angakhale kuti Ambuye Mulungu poyamba pomwe kudali ngati kukhumudwa nawo anthu ake, pakuti akuchoka mu chimene iwo anali, kukhulupirira Mulungu mmodzi. Ndipo pamene adayamba tsopano kumayika mphamvu zawo mwa munthu wina, tikuyimvetsanso nkhani yonse ija kuchokera konse kuja zimene zidachitika, zimene adawuza mukadzasankha munthu padzakhala izi. Saulo adasankhidwa, koma mkuyendetsa kwa udindo zidapezekanso kunena kuti ayi, adaphophonyetsa. Kusamalira kuja kudakanika, kuteteza anthu a Mulungu kuja kudakanika. Mpaka tsopano tikumvana za kusankhidwa lero kwa David. Timvetse pamenepa kunena kuti udindo ndi wakedi wa Mulungu. Ndipo anthu amene adindo fe timatsogolera ndi ake a Mulungu. Ngati suchita bwino pa utsogoleri wako, ndipo nubweretsapo iweyo pamenepo, utsogoleri wako supita patali. Ngati uzunzitsa anthu ake a Mulungu pa udindo wako, your days are numbered. Mpaka utsogoleri aliyense amene azisamalitsa ntchito ka udindo wake, kamtsogoleri mu mpingo, kamtsogoleri wa dziko, wa mmudzi athu, teno masamalitsa pa maudindo amenewa. Ndipo tiona tsopano kupitirira kwa nkhani yomweyi mene ali kusankhira anthuwa. Samuel pamene akufuna kumudzoza, ataona anaja abwera onse a Eliabu, akuona kuti Eliabu chinyamata chabwino ko basi, chooneka bwino, chinyamata chachitali bwino. Ndipo kwa iye mtima akunena kuti Eliabu ndi mfumu yeniyeni imene itsogolera Israeli. Mulungu akuyankhula kunena kuti ayi, usayang'ane maonekedwe ake, ngakhale kutalika kwa msinkhu wake, poti ndankana ameneyo. Chauta sapenya monga mmene anthu amapenyera. Anthu amapenya zakunja, koma chauta amapenya za mumtima. Umu ndimene Ambuye Mulungu ali kusankhira, ali kutiuzira. Ndi zoonadi iwo amayang'ana za mumtima, osati ife anthu amene timayang'ana zakunja. Nthawi yonse imene ife tonse tupita ku zisankho, ka zisankho za mchechi, zisankho za mdziko, pamakhala madongosolo ake amene timakhala tikuwuzana ndi kuti titsatire. Yense ofuna kuyimira pa president akhale wophunzira motere, akhale wanzeru motere, akhale mapepala awa, achitenso izi. Aliyense mpingo umene pena paliponse pamakhala dongosolo limenelo limene ife timatsatira. Zimene sitingazithawe imene tili pano pa dziko,
pakuti maposition kapena maudindo ena amene tinawo pano pa dziko lapansi ngoyenera anthu amene ali ndi expertise pa chimene chocho, ndipo mpake timatsatira dongosolo limenelo. Koma lero tikungofuna tione maganizidwe a munthu ndi a Mulungu kuti tingamatani, mpake tikubweretsa nkhani imeneyi tsopano. Ndipo kuti muzindikisa sono kuti munthu ndiwe wolephera maganizidwe ako. Chifukwa chitsanzo chabwino kuti anthu aja tikasankha ayi amayankhula bwino chizungu, ayi ndi mfundo zambiri, ayi motere pakuti apa zonse timatsazondolo tilakwitsanso tonani eti nasankha mbava iti, tona tilakwitsanso dasankha munthu pabodza, tona tilakwitsanso dasankha choti timatsazindikiraso letaoni, and then nene fetoma kuti tena amene abola amene ndiye bwati samalira amene koma pakuti apa zonse so munthu uja the opposite chimene ife timembekeza kulephera kwa umunthu wathu. Ndipo ndi zomwezi tsopano zimene tizionenso kampeni patsogolo pano 2025 zichitikaso zimenezi, pamene anthu adzabweretsa manifesto awo osiyanasiyana, pamene tidzavinso anthu akuyankhula zizungu zosiyanasiyana. Pano ndimanga mabridge motere, sewu ndikonza, sewu wadedza uwatha uwu ndikonza umenewu ndimaliza. Zambiri akhala kudzatiuza ife kumadzembira mmanja kuti amene ndi munthu nkupita kwa nthawi kudzamasa kuti ayi ndithu angotipusitsa. Ndi maganizidwe omwewa amenenso muthenga wabwino muja tikuwapeza. Ndi Ambuye Yesu Khristu akumana ndi munthu uyo osapenya chibadwire, ndipo kusapenya chibadwire akubwera namumvera chifundo kumuchiritsa, akuthira malovu pasi nakanya ndi kumpaka m'maso mwake pita ukasambe, munthu uja akuchira. Koma nkhale izi zinali kuchitika, ena sakukhulupirirabe, sakumvetsabe. Aisraeli kwa iwo amazonena kuti mtendere iliyonse it's a result of sin. Ndekuti munthu uyu amene anali wosapenya pa chibadwa pake, kwa iwo kunali kufunsa kuti iwo chimwe anali ndani, makolo ake kapena iyeyo. Ndi Ambuye Mulungu akudzayankha kwa maganizo amene unena kuti ayi, sinkhaniso tadachimwa ndi ndani apa ayi. Koma kuti izi zimachitika ndi chikonzero cha Ambuye Mulungu, ndicho likunena kuti ulemerero wake wa Mulungu uoneke. Maonapo ino anthu olumala akuchita zazikulu pa dziko lapansi. Maonapo munthu amene miyendo alibe, manja alibe, akuchita zazikulu pa dziko lapansi. Wopanda manja uja akukhala mchimanga chambiri kuposa yense amene ndi manja. Wopanda miyendo uja akuchita ma sporting activities amphamvu kuposa wina wa miyendo yake. Osalankhula uja, osapenya uja akuphunzitsa ana ake onse bwino lomwe kumaliza school kuposa wina walungalunga. Mulungu amasankha zonyozekazo kuti aulule ulemerero wake pakati pathu. Ndinu mboni ya zimenezi, pakuti anthu amene muli nawo m'makoka mwanomo amene angodabwitsa moyo, zimatheka bwanji, zikuchitika bwanji. Mulungu afuna kutitsutsa ife tonse m'maganizo amene timakhala nawo kuti ayi munthu wotembereredwa. Kenanso nkulichotsa ife tonse amene timaona ngati unena kuti iyayi umweme ndinawo panowo chifukwa cha makolo anga, ayi chifukwa cha ujeni anga, umphawi, ayi ine ndine mphawi chifukwa makolo anga ananditemberera, ayi ine ntchito ndiwepho ndipeza kupezeka chifukwa cha ujeni aja, ayi ine ndiwepho chita bwino chifukwa cha ujeni aja, ayi ine apa banja sili kundiyendera chifukwa cha ujeni aja. Ayi iweyo uli ndi kuthekera kusintha zinthu. Angakhala chokera mbanja losaukalo, iweyo ungathoza khala mmodzi wochita bwino chokera mbanja limenelo. Angakhale kunena kuti kwanu konse banja pano ponsepo skulu yukanika kumaliza, iweyo ungathoza khala woyamba kumaliza. Ayi adati kukhwimira kwathu konse sakhale anzeru, bodza limenelo. Uli ndi kuthekera iwe kusintha zinthu ndi kuchita bwino lomwe mmoyo wako. Ndi Ambuye Mulungu amasintha nyengo zathu zonsezi potengera ifeyo ngati tidzipereka mwina maso pa Mulungu ndi kukhala ndi maganizidwe oyenerera.
tichotse izo mmatizi timazilandira inherited cases, tichotse za zinthu zimenezi, ndipo asatinamisenso maprofetiwo kuti iye ayi kumtundu kwanu mwakuti aujeni mwakuti. Ayi, ndife tomwe, ndife tokha amene tingadzikonzere umoyo wathu mtsogolo lathu. Yamba lero koyamba kulapa machimo ako ndi kuvomereza kulephera kwako, ndipo umpempha Ambuye kuti akuchitire chifundo, ndipo zithekadi zimenezo uchita zoyendera maso pa Ambuye Mulungu. Ambuye Mulungu atitsogolere lero ndi masiku onse amene kubwera, kuti tikhale maganizo oyenera nthawi zonse ndi kuchita kufuna kwa Ambuye Mulungu nthawi yonse. Tidzitsogoza Mulunguyo m'machitidwe athu onse. Amen.